بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aijja incállah biiznillah murda dofon di baade, musolmanore dofon di baade, íbar agana guccíre taziyot goron, inor aza goron, inor hukum. Aza mani ki? Taziya mani ki? Taziya mani tosolli don. Kiyólla uggwá manúic moille íbar agana guccí zin asé, ítarattú fet fure. Ítarattú uggwá sinta lage, ferecani. Te ítarare Nobi sallallahu alaihi wasallam sunnot honnán, ítarare uggwá tosolli don, ítarare uggwá buz don. Yián óilde ki? Sunnot. Yián hono foroz no, hono maincé foroz buli tare, foroz no, sunnot. Te Nobi sallallahu alaihi wasallam endilla taziyot goijjé de. Uggwá sahabi Nobi sallallahu alaihi wasallamor hañsé mojlisor mazé boito, waz towaz fúinto. Toi fuañti uggwá fua, íbattú uggwá gura fua accíl, fua fuañti uggwá aito. Toi ar din fua íba mori giyói. Mori giyóre hoddin bad Nobi sallallahu alaihi wasallam mojlisor mazé, wazor mazé, mojlisor mazé no aiyé manúic íba. Toi Nobi sallallahu alaihi wasallame fusár loi, maincé hoódde, "Ya Rasulullah, fua mori giyói, tolla fua moijjé, ferecani, sinta gorí ferecani no aiyé de." Te zettó hoiyé, Nobi sallallahu alaihi wasallame manúic íbare aza goijjé, manúic íbare tosolli di aza goijjé. Te baade ki hoiyé, "Ó folana, tottú honnán fosón lage hoó. Tor fuare Allaye duniyar mazé boc diyaré, yáni kuar uggwá hoccá umot di rakíto, tottú yián sóke dekí di, yián gom laito, naki tor fua yián gura táite, gura fua 2-3 bosóijja, 4 bosóijja fua mori giyé de, e fua íbaye jonnotor dorozar mazé tolla buli tíyai táibo. Tor age zai jonnotor mazé, tor age jonnotor mazé zai, tolla buli tíyai táibo, tolla jonnotor doroza kúla gori dibo, kúli dibo. Tottú honnán fosón lage?" Te íte ki, manúic ki hoó, sahabaye hoó de, "Ya Rasulullah, bolke añí honnán fosón gorí de, añár fuaye añár age jonnotor mazé zaiyaré, jonnotor doroza dóri táibo, añí zani mottor doroza kúli dibo." Allahu Akbar. Te yián tukum bacá de honnán, ze tarattú naki gura fuain moijjé, yáni gura fuain, nabalek fuain, ítaralla buli beci kúc hóbori, tuáñralla buli jonnotor mazé tuáñrar fuainde intezar goré. Tuáñralla buli fuainde jonnotor mazé intezar goré. Alhamdulillah. Toi ar uggwá hádis Nobi sallallahu alaihi wasallam azar mazé hoiyé de honnán, hoó de, "من عزى أخاه المؤمن في مصيبته كساه الله حلة خضراء يحبر بها يوم القيامة." Ze niki uggwá mumin báiyoré aza goijjé, tosolli diyé, aza goijjé, musibotor mazé, yáni agana guccí moijjé mazé de, Allah azza wa jalla íbare jonnotor mazé uggwá háil, cúndoijjo uggwá jonnotor hoor finaibo, yawmul qiyama. Toi yuhabbar mani, sahaba ókkol hoó de, "Rasulullah, ma yuhabbar, yuhabbar mani ki?" Hoó de, "Yukbar." Hoó de, maincóttu tamanna laibo, arzu laibo, hoor íba maincóre Allaye finai dibálla. Añáráre Allaye finai dibo na, ítarattu arzu laibo buli. Manúic íbattú finai dibálla. Toi endilla tosollir mazé, aza goronor mazé, yián hoó de honnán, eddúr tosolli diya foré de, zeddúr niki tarattu ferecan dilottú zaibo goi, ar sobor dilor mazé aibo, Allah ekká musibot di diyanor mazé razi óibo de, heddúr tosolli, yar baáre no do. Yar baáre tui zodi tosolli dodde óile, aró zan hanibo, aró zan ferecan laibo ítarattu, aró zan ferecan ani donnan, aró zan endilla hana bonnan, yián taziyot no, yián tosolli no. Yián onora kiyal goijjó, hodún maincé aza goré de, tosolli goré de, kuare tók de uti aró sobor goribo, aró yáni uggwá tosolli faibo, ferecan homi zaiboi, aró zan hane. Maincé ítar hotá loi aró endilla goré. Te yián kini gorí onora kiyal goijjó. Te endilla azar mazé ki hóbor de? Azar mazé salam diyaré, إن لله ما أخذ ولله ما أعطى وكل شيء عنده إلى أجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Agottú إنا لله وإنا إليه راجعون foriba. Te baade ibá foriba, ibá hoiba. Ibár mani ki? Añárar zubanor mazé hoi faribá, mani, añárar zubanor mazé hoilé ói zaibo, mani, ziyán, yáni, duniyar mazé Allaye sis loi félaiye, yían Allalla buli. Ar ziyán niki Allaye diye, yíano Allalla buli. Bekkún Allah. Diye de yíano Allah, loi de yíano Allah. Allattú zikká manúic óikka. Ar hár sis bekkún Allar ikká wafes zaibói. Zaibar thaim asé. Tuñí sobor goró. Tuñí yíanor mazé suwab olla buli tamanna goró, suwab faiba incállah. Éilla gorí hoón nambara, éilla gorí hoó bole azab dibo. Íba loi noóile oinno lofzó hoi fariba, lekin íba sunnot lofzó íba. Toi endilla azabor zere hodún torikar mazé maincé golot goré, golot ki goré? Dóro, kobor mazé dofon di baade, dofon di baade murdare, yíanttú ki dua gorí baade, dua goré no goré, ekta gorí, etkunor mazé kobor mazé bekkúne lain dóre, dorozar mazé, mosjide manúic, mosjide ítara egana beci aza gorí fela. Te ítara hoó de hondilla, ó bái ain, Nobi sallallahu alaihi wasallamor sunnot, sahaba keramor sunnot, murdare dofon di baade, ó hon hon aza goron no. Lamba gorí tíyaiyóre, héramor ikká mu diyóre dua magon. Beci lamba gorí. Abdullah bin Amr bin As hoódde, añí tuáñrare hoóidde, añí moille, añár koboror mazé tíyaiyóre, tuáñra eddúr lamba dua goríba de, zeddúr niki uggúa uñthore zor goráiyóre, hélaiyóre, kuli tuli hélaiyóre, zeddúr lage eddúr man. Ibá óilde sunnot. Nobi sallallahu alaihi wasallam ki hoiyé? Hoódde, "اسألوا لأخيكم الثبات فإنه الآن يسأل." Tuáñrar bái ibálla buli, mosjid ibálla buli, tuáñra dua mago. Allaye sabit rakíbolla kolmar uore. Hoódde, yá sual goródde. Yalla Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, uggúa murdare dofon di baade manúic ókkol áñçi zailói, dofon di baade áñçi zailói, calic hái, zeddúr mara no za. Hoódde, ettukuman hoódde, murdaye ítarar zutar abas fúne. Étalla dua magon, salam gorí ar. Toi dháñgor neeli mottor koborostan dozor mazé aza goron nan tíyaiyóre, sunnot ekkán duar eri diyóre, uggúa azar mazé maincé dua dibo. Yían mazé koborostan mazé zaiyóre aza goron nan honó corot no. Yían mazé Nobi sallallahu alaihi wasallam dóri lage aza goijjé, sahaba ókkole fana no za. Lamba gorí dua gorí baade, tuáñra aza ziyót gorí fariba. Aza hoó de íba, tosolli don íba ziyót. Koborostan dozor mazé ók, góror mazé ók, hamor mazé ók, rastar mazé ók, mosjidor mazé ók. Étalla Nobi sallallahu alaihi wasallame aza tosolli dibálla zaga hás no goré. Sahaba keram ókkole zaga hás no goittó. Nobi sallallahu alaihi wasallam to zerfua moijjé, bibiye moijjé, zaga hás no goré. Góror mazé honikka aza goittó boi no táke. Moijjé ódde mosjidor mazé giyé, nomaz foijjé, nomaz foijjé boiccé, sahaba keram Nobi sallallahu alaihi wasallam tosolli dito. Inde Nobi sallallahu alaihi wasallam ódde, zeni sahaba ókkol hotá yad goittó hoilam, gura bogge moijjé na, Nobi sallallahu alaihi wasallam hoór aza goittó ki endilla. Étalla, zetará niki aza goré, aza goré, hás gorí, góror mazé batti thakiyóre, kursi ókkol bicái, kalim bicái, ítarare hoó de hondilla, yían sunnotor helaf, sunnotor helaf. Lekin ulama ókkole ejazot diyé, ejazot diyé de, ó halotor mazé, ó halotor mazé, hoó de zodi manúic íbattú beci manúic íbare aza goittó aiyér, beci manúic aza goittó aiyér, íbar gór, yáni tong, ar hoó de manúic íbaye zaga di no farer, hoó de endilla óile íbaye hoó de ekkán zaga mukorror goríbo, hoó de ére aza goríbolla. En hoiyé. Lekin ére batti taki, kursi di, ar hoó de Kuran fora de direct, yían de bedat íba. Mora manúic loi Kuran nai. Toi ére hána dibo, manúicore hána hábaibo, wani hábaibo, ín beci golot. Beci golot. Étolla bái, zeddúr fatol gorí ar aza gorí fare, eddúr bála. Toi aza 3 din goron honó corot no. Hoó de maincé aza 3 din goré. Bana mosjidor bútore ecár azan deba. Aza gorí diya bade azan nai, golot. Aza hoó de íba bin nai, hazir nai, raitte zeddúr. Lekin tui zodi uggwá hás gorí uggwá thaim zodi uggwá mukorror gorí dóre, Ekkúnor mazé kiyólla manúic bekkúnor mazé thaimor mazé aibó de óile, tuáñttu oinno ham mojbur de óile, ítara maincór durottú aiyé de óile, óile mukorror goró de óile, ei hísabe yián ekkán e zobanar mazé baáz ulama ókkole 3 dinolla hoiyé dile ki 3 din mane 4 dinó gorí faribó, 5 dinó gorí faribó. Almuhim, tuáñttu zaga aijja hás gorónnan, tuáñttu aijja 3 din hás gorónnan, iín óiye de ki zorurot no, iín sunnotor mazé nái. Te endilla azar mazé fúrai gorónnan ar maincóre hána hábannan bilkúl iín jaiz no. Bolke Jarir bin Abdullah radiyallahu anhu tañí hádis ibár mazé asé de, hóde, kunna, hóde añára buzítam de honnán, كنا نرى الاجتماع إلى أهل الميت من النياحة. كنا نعد الاجتماع إلى أهل الميت من النياحة. Hóde manúic uggwá moijjé de ibá zagana goijjé de, zede manúic tal maronnan, manúic uggwá zoma onnan, iyó boi tákonnan, tal donnan, hóde añára yián bilakor bútore buzítam. Eçé ar ki hoiyé? Hóde, وصنع الطعام. كنا نرى الاجتماع إلى أهل الميت وصنع الطعام من النياحة. Endilla maincóre hána hábannan ó bilak gorónor bútore hoiyé tará. Etolla maincóre hána hábannan yián ejazot nái. Maincé añí tuáñra salam di aza guzai dua gori kini gori. Tuáñrattu hána hába foribó no. Tuáñra musibot aiccé de, tuáñra hána hába foribó no. Durottú ek dak toi. Bolke tuáñra hána hába foribó. Nobi sallallahu alaihi wasallame hoódde, Jafar bin Abu Sufyan zettó cóhid ói giyói, maincóre hoódde, tuáñra Jafar bin Abu Sufyanor góror guccílla buli, femililla buli, tuáñra hána bagai de. Hoódde, do. Ítarattú musibot aiccé hoódde. Ze musibotor mazé tará mocgúl ói giyói. Tóile moijjé de maincór egana guccílla, zin góror mazé asé, ítara hána hába foribó. Maincóttu yián óilde sunnot. Te maincé ki goré? 3 dinor din, 3 dinor din maincé hána hába, górwala ókkole, sóol zogara, uñth zogara, giya goré, yáto hodún ek háfta bade. Bida, ma yajuz. Sóabor niyote goré, ma yajuz. Sóabor niyote kiyólla goríba? Sóabor niyote goré de óile Nobi sallallahu alaihi wasallam to gorá foitto, sahabattu gorá foitto, ítara sóab honódin eri no de, tará gorí faitto, mouka óil, no goré kiyólla? Abadan. Iín ejazot nái de tará. Hodún 3 din bade goré, hodún 7 din bade goré, hodún 4 din bade goré, ma yajuz. Yián bida, yián mana. Toi ar tuáñrare baáre maincé dile zodi hána der de óile góror maincóre, góror maincé hába félaiba. Durottú zin niki aiccé, tuáñra zin egana guccí asé, góror mazé aiccé, ítara hái faribó, kiyólla góror manúic. Ar zin durottú manúic aiccé de óile, Mokkattú aiccé, dóro Jiddar mazé, Modinattú aiccé, Jiddar mazé, duror maincóre hábai faribá, maincé di din tu hábai faribá. Lekin farar manúic uti aiccé, ite aiccé, ite aiccé, ze aiccé tará hána hába. Ar hána no háile guccá ói zagói. Maincé aza gorí, kini gorí boi zaile goi, "Ó bái, boiyó na," en hoó, "Hána hoó na," en hoó. Ar no háiye hoile guccá ói za, "Hána hoó na." Hána ibá añára goijjí de, maincé goijjé de, maincé goilleyó. Añárattú kiyólla hába forer? Añára loi goijjé de no. Yián ki huciyar? Tuáñrattú zodi sóabolla goittó mone hoile sodka goró goi, sodka jariya goró goi, wokfo goró goi, moijjé dibálla buli. Yián óilde torika. Toi endilla azar mazé maincé gofe, lamba gorí boiyé, lamba gorí boiyé gofe, lamba gorí boiyé mana. Baiththá gorí boi tosolli di zongói dur mazé. Lamba boi no fare. Añáttu hoi, lamba boi no fare. Ar azar mazé hoto maincé barbar zat tákile, barbar azar mazé zat no. Barbar zana fore. Barbar zaile ki, ibá uggwá kalima toiyiba zagói, ibá uggwá, yani, gofi toiyiba zagói. Aza hoó de ibá tosolli de. Salam mandi, tosolli di dai. Ei to, etolla azar mazé kessú dahái no fare. Fani yó, házi yó, kessú hon na nin, mokruh. Kiyólla? Iín hánar bútore de tolla. Ítara toklif no don, iín toklif no, ítarattú toklif. Faní diya forer, hána diya forer, iín diya forer, házu diya forer, gawa diya forer, toi ítara mocgul. Toi ítara hána di, hána hoó, hána bát hon zorurot no. Házu di hána hoó. Hé beci huciyar goriba. Toi azar mosala hoddin dile, ehón dekídde azar mosala iín bekkún Nobi sallallahu alaihi wasallamor sunnotor baáre. Ze honikka niki aza no gore, gorom mazé, Ille karen taren kessú no bica, hono osubida nai. Bolki ibá aró sunnot. Te górot boi táikke, baade hamot giyé, baade nomaz foijjé, halas, tará ze ziyán lofé, aza goríbo. Yián aró bála. Yá hodún ham horos 3-4 din de bála. La, mosjid ibálla buli sinta goron mana. Ham gorgói, tor ham tui gorgói, foicá hamagói, nomaz no forgói, bekkún gorgói. Lekin tui zodi yián dekós de óile, tottú durottu durottu fuañs ókkol aibó, untú untú bout zagattú aibó, hamma manúic ókkol aibó, ham tam diyaré, íine tor lon no faibó, tor tuai no faibó. Endilla óile tui zaga ekkán mukorror gor. Zaga mukorror gor. 3 din mukorror gor. Hono osubida nai. Yián ejazot. Yián Allah buli ulama ókkole ejazot diyé de. Noóile ejazot no dito. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.